Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Lenovo IdeaPad 530S dizüstü bilgisayarınızın bataryasını değiştirmek için gerekli adımları inceleyeceğiz. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bir tornavida setine, plastik bir levhaya ve bir antistatik bileziğe ihtiyacınız olacak. Bu aletlerle çalışmak, işlem sırasında bilgisayarınıza zarar vermemenizi sağlar. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kablosunu çıkarın. Ardından, alt kapak vidalarını dikkatlice sökün. Tornavida ile vidaları çıkardıktan sonra, alt kapağı nazikçe kaldırın. Eğer zorluk yaşıyorsanız, plastik levhayı kullanarak dikkatlice açabilirsiniz. Kapağı açtıktan sonra, bataryayı göreceksiniz. Bataryanın bağlantısını çıkarmak için, konektörü nazikçe yukarı kaldırın. Bu işlem sırasında dikkatli olun, çünkü bu parçalar hassastır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet sayesinde, bilgisayarınızı tamir için evinizden alıyoruz ve tekrar size teslim ediyoruz. Yeni bataryayı yerleştirmeden önce, eski bataryanın yerini temizleyin. Temizlik, cihazınızın performansını artırır ve yeni bataryanın daha iyi çalışmasını sağlar. O aşamada, bataryayı yerine oturtmadan önce bağlantı noktasını kontrol edin. Yeni bataryayı yerleştirdikten sonra, konektörü dikkatlice takın. Bağlantının sağlam olduğundan emin olun. Son olarak, alt kapağı yerine takın ve vidaları sıkıca vidalayın. Unutmayın, vidaları fazla sıkmaktan kaçının, çünkü bu alt kapağa zarar verebilir. Tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra, bilgisayarınızı açın ve yeni bataryanın düzgün çalıştığını kontrol edin. Eğer bu işlemler sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok, sadece profesyonel teşhis hizmetleri sunuyoruz. Ayrıca, tamir öncesi fiyat teklifi alarak ne kadar maliyetle karşılaşacağınızı öğrenebilirsiniz. Bu sayede, bütçenizi daha iyi planlayabilirsiniz. Batarya değişimi işlemi bu kadar basit. Umarım bu kılavuz, Lenovo IdeaPad 530S dizüstü bilgisayarınızın bataryasını değiştirirken size yardımcı olur. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.